Okay, Dave, card agus fáilte chuig an rang inniu. Inniu ben muidig dul siar na Briathra rialta. Atá deanta gin agus ben muid just ag fechan ar na deirí a taon lo agus ag aibbrú orthú a ríis leis na Briathra nua atá gin sa capiteal seo. So bé arbh na nótaí a léamh sa leabhar Viel Spass 1 agus bé an ceacht seo bunaithe sin. Ach sulla feicimiid sin tá just chun dul tríd na gná céimena a buine leis na Briathra rialta, so sin na Briathra a leanan na rialacha. An sin, nuair tá Briathra gin buine mar an íon as an deire an Briathra. So sin tug mar an íon as. So we'll have an Briathra spielen an seo beidir we'll croithí mé lína nu. So spielen. Sin an Briathra. An céad céim buinem an ie, so tam fága le spiel agus níl éon rud air. An sin fecam ar an abert agus an sin caithim mé fáil amach cén fórannam atá I bhaim san abert sin. So beidir go mé rá tá an madra ag immert. So chum an ceist cé atá ag immert, well tá an madra. So má buinem an fuc an madra cad tá an fág heile. An bfuin mé rá tá mé ag immert, nó níl mé rá sin. Bfuin mé rá tá an madra ag immert, tá tú ag immert. No, níl mé rá sin tá tú. Tá an madra ag immert. Bfuin mé rá tá sé ag immert. Yes, denan se sin cíal. Tá an madra ag immert, tá sé ag immert. Mar sin, tis a gom sa cá seo go bhfuil mé ag daileáil le sé agus ascamána sin air. So, fecam ar an tábla híos agus le air fain sé T. So an sin céime trí chum an deire ceart ar an mríthair mar sin is air S-P-I-E-L T. Air spielt. So an sin nuair tá mé rá tá an madra ag immert is féidir rá der Hund spielt. So má tá an madra ag immert leis an líróid der Hund spielt mit dem Ball. So is féidir der Hund spielt mit dem Ball. Oh, you more the cúiseagan. So sin an rud. Sin an malacha churmuid na deirí. So má tá isdú ar zíes vír ar nuzí san abert hana féin sin éasca mar tiscin go féidir an ESTTEN a chuirteach. But orintanta chun siad anamnacha nó grúpi nó rudí mar sin isteach agus tá sé níos deacra ach an ceiste churmar ná má buinem anam nó an anamachil sin amachchas an abert cad atá an fág heile. Mé tú sé sí sin sibh siad. So mar hampla chun é seo dhéanamh arís bhar fós ag immert le spielen ach beidir sa cá seo táiméidir grá tá má grifór agus má grithar ag immert. So tá má grithar fór agus má grithar ag immert leis an líróid. Tá mé ag immert leis an líróid nó níl sin an rud tá rá, tá tú nó níl sin an rud atá mé rá. Tá má grifór agus má grithar. Tá sé ag immert nó bhfuil tá sí ag immert leis freisin. Tá sí ag immert nó tá sé ag immert léithí. Tá muid tá sin ag immert nó níl muid ag immert níl mé ag immert lo. Tá sibh ag immert nó níl mé ag leabhart lo. Tá siad ag immert nó déine sé sin cíal. Tá má grifór agus má grithar ag immert tá siad ag immert. Yeah. So sa cá sin bé méid fecant ar Z leis an S beag. So bé méid rá gfuil sé siad. Mar sin Sie spielen. So. Mein Bruder und meine Schwester spielen Fußball. So tá siad. So tá muid ag cur an deire a taon leis na daoine nó na rudaí atá an tionchar orthú
an bríthar. In our rira is an duine nó an rud atá sa tisil anamnacha. So sin an nominative. So pe rud nó duine atá sa nominative tá siad san ag tuairt an deire den bríthar mas cuimhníonn sibh an tisil sin ach níl me gurí a measca suas. So just smaoinnig í má buine an anam cad an fága le méid tú sé sin sibh siad. So má fecin sin tá conéis sin a bhaint onas nach chun sé straachar daoine nachhfuil a géisteach le seo cos an sin ní tuigi sí cábhail sin ag seachtas. So tá sin leathnach 106 an fómsis fi happen schwerpunkt grammatik schwache verben. So tá muidir dul siar na Jerry atá an leis na bríthar as Germánis. So is dú zí man níl sin an sin batiscah vír an zí. So tá bríthar an nua sa cabdal seo a leanan an patron seo. Brauchen, kaufen, sparen, bezahlen und verdienen. Now, just be cormac an bríthar bekommen tá sin rialta ach san aimim se loirach leanan sé na gná rialacha de gná bríthra. So cai tú bheith cormac leis. So tá sé rialta san aimim se loirach ach ná rialta san aimim se caite. Ach ní muidir denna bh aimim se caite go dtí blin bhidó san ábí bor. So le sin ráite mar téimiid a raig chuig an céad leathnach eile bronar glitchy an seo. Be muidir denna bheith seo an bhfuirm Microsoft. So is rud ag an taisingant font mainam elton. So tá an bríthar bekommen ag taslam. So cai mé bekommen. So tá an is an sin agus tis a gom le is buine man íon agus le is chum íisteach mar sin sa ceann sin chuirtha mé isteach is bekomme taisingelt. We'll see an féidir lom. Clóhúla nó ní féidir lom. Is bekomme taschengeld van mijn Eltern. Und du bekommen an taschengeld bekommst du taschengeld, maar kein sin íon agus fein sé st le du. Now, feicir seo kinder sin san ulra. So kind sin páiste bháin kinder sin páistí. Agus tá mo ghuine ag leabhart so tá siad a gúsáid ír. So má feic man seo ír, fein ír an tí. So tá ag féchant an ceis seo agus tá an bríthar brauchen ag tastal uhu. So sin kinda brauch buine man íon agus chum tí isteach so braucht ír geld für pausen snacks heute. Agus a rai is a rai. Tá sin fáil a rís hain B agus hain D atá ag denna bheith ag dosach sibh se ag denna an firm sin hain A agus hain C. Agus lever dul an bhiste libh a bheith cínte gohfuil an bhuirm ceart denta agat. Tá sé ceathrú chuna dóigh an luan agus méid denna an fís an seo agus hena féin tá duine ó hain B agus D tar éis an firm mí ceart á líon isteach ceachta hain. So buchas a dí a thug mé faoi dhearra go raibh an duine sin tar éis sin dhéanamh nó bheith an duine sin ag fáil rifust weim ag rá nachhfuil an obair sin denta aige nu a cí. Agus an sin bheith nu urthaí é sin a acheanna bharís sulla dúnan an bhfuirm sin. So lever dul, bígí cíalmhar agus léigi na tróracha. Agus an sin í bheith fiber be. So tá an firm an seo seo an sampla an ceann ó hain A agus C. So an sin líon isteach an legan ceart. So here is BEKOMME. Agus má denna mé sin just churmisteach ceann mí ceart de gach ceann. Agus an sin beidh cúpla sibh sin ag fáil cúnamh anna cabhrach le seo. Sin na ceisna agus an sin brew send me an email receipt níl meg brew sin nu bhuaithí mé rifos as seo. Agus brew submit. Agus an sin is féidir lom féchant na fraggraí. Agus an sin chur mé bekomme isteach mí ceart. This chum bhfuil an dara ceann bekomst. So tugann sé an fraggra ditch. Alright, so denigí sin inniu agus bei deise goibh sin an fraggra agus sin feim amach cadatá feite weim sin mise formation ag geart so céad fan céadanis. Denigí sin agus má tá fiber bit goibh chur méid just an cabhreise an seo sin an nás go dtí
an reversal conjugator as Germánis. So má tá fáib agat le aon bríthir. Scríb an bríthir isteach sa bhosca, breúir submit, agus tugann sé an bríthir dit as Germánis an sin. So is bekomme, du bekommst sie es bekommt, wir bekommen, agus an sin like is féidir le éisteach leis. Wir bekommen. So tugann sé cabhar díobh chun an canúint cearta úsáid, so tá sin an sin freisin.